Mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Kam Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas jam erpagi-pagi enda Bapa, enggo kami itaruhkenNdu ku tengah-tengah gerejaNdu si badia enda. Ate kami Bapa erbahan kebaktin Minggu, bage pe kerna anak-anakNdu, jemaatNdu si ngikuti live streaming i rumah pe i bas kebaktin Minggu enda. Ipasu-pasuNdu kami kerina Bapa, iberekenNdu KesahNdu si Badia ringan i bas pusuh peraten kami kerina anak-anakNdu, gelah i bas kebaktin Minggu enda kari banci idatken kami, iangka kami, iertiken kami pe kerna KataNdu si seh nandangi kami sekalak-sekalak. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna kemahenNdu peliturgi kami, si mabai kami i bas kebaktin enda, enda pe Tuhan si masu-masu ia, gelah banci isehkenna bagi si enggo iaturken gerejaNdu. Rikut pe kerna kemahen Tuhan pandita kami, si nehken kataNdu nandangi kami kerina pe, enda pe Tuhan si masu-masu ia, gelah kerna kataNdu kari isehkenna nandangi kami kerina, tuhu-tuhu erpalasken sura-sura Tuhan saja, janah terpuji pe gelar Tuhan. Bage pe kerina perpulungen Tuhan, si muat bagin i tengah-tengah gereja enda, enda pe Tuhan si ngkuasai kami kerina, gelah banci radu ras kami ngikuti kebaktin Minggu enda alu mehuli. Bage pe Tuhan ngenca dung kari iban kami kebaktin Minggu enda, ilakoken kami me kerja rani i tengah-tengah gereja kami enda. Enda pe Tuhan si masu-masusa, Tuhan si ngelayasisa, gelah kerina kari banci erdalan alu mehuli, janah terpuji pe gelarNdu si badia arah dahin kami i bas wari si sendah enda. I babo si e kerina Bapa, gelah metunggung kami ngelakoken kebaktin Minggu kami enda, alemindu kerina salah ras dosa kami. Enda me kami kerina anak-anakNdu Bapa, reh kami ertoto erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus si mada kegeluhen kami. Amin. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si nikelengi Tuhan, subuk kita si erkebaktin bas rumah pertoton enda, bage pe kam perpulungen ni Tuhan si beribadah i rumah. Ikataken kami, selamat wari Minggu, mejuah-juah kerita kerina, ras mari dage sibenaken kebaktin Minggu enda i bas Minggu ngergaken hak ajasi manusia. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekalenda denga kita erkebaktin i bas kebaktin Minggu enda, ikataken kami mejuah-juah. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayanan gereja ku bas wari si reh enda. I jenda isehken kami bas momo enda hal-hal si penting. Adi kerna pelaksanaan kebaktin Minggu PJJ ras persembahan pengataken bujur perpuluhen, enda bagi si tertulis bas lembar momonta banci sidengkehken masing-masing. Momo i bas runggun nari, si pemena lebe, i bas wari Minggu enda, aminna pe i bas kotata enda ilakoken denga PPKM, maka kebaktin Minggu secara tatap muka sekali ngenca iban, ibenaken jam 8 pepagi. Bas kebaktin Minggu enda pe siendesken me enda persembahen kerja raninta kerna pelaksanaan kebaktin Minggu guna minggu seterusna, enda kari iaturken i bas sidang runggun, kami kari serayan Tuhan ermomo ku terpukta masing-masing. Si peduaken e me kap kerna surat i bas Moderamen nari tertanggal 4 Agustus, e me kap kerna mutasi pandita, maka imutasi panditata Pendeta Obed Ginting, ia melayani ku Runggun Perumnas Mandala Klasis Medan Kuta Jurung, pandita si reh ku runggunta e me kap Pandita Arapen Perangin-angin i bas Runggun GBKP Sei Padang Klasis Medan Kampung Lalang nari. Si peteluken, maka kerna pelaksanaan PJJ terpuk 1 seh terpuk 25, enda ilakoken, enggo banci ilakoken bagi semalna alu cataten, maka pelaksanaan PJJ enda iaturken tah pe ilaksanaken rikut ras situasi bas PJJ. Adi memungkinken banci ilakokenndu tatap muka, e me kap serayan bage pe pengurus PJJ rikut ras anggota, adi la memungkinken, tatap muka enda ilakoken serayan ras pengurus PJJ perpulungen secara Zoom. Ertina memungkinken inin situasi perpulungenta ntah lit si terpapar kerna covid. Enda maksudna adi memungkinken situasi PJJ-nta. Bage pe kerna HUT Proklamasi 17 Agustus tetap nge enda silakoken kebaktin i tengah-tengah gerejanta, saja i bas tahun enda iban kebaktin secara live streaming, ibenaken jam 8 pepagi sekali kebaktin ngenca. E maka man banta serayan Tuhan, i bas wari Rabu 18 Agustus 2021 enda ibenaken jam 7 berngi alu sermon, silakoken me enda sidang runggun i tengah-tengah gerejanta. Kerna undangen sidang runggun enda man terpuk si langa buat undangen man serayan Tuhan banci ibuatndu i bas ruang persikapen. Bage pe momo kerna turang seninanta si enggo idilo Dibata, si pemena e me kap kekelengenta Bapa Yunus Ginting terpuk 17 Pancur Siwah Purba Dalem, i bas wari Minggu 1 Agustus, janah enggo ikuburken i Prabumulih, Palembang, ngapuli enggo ilakoken. Bage pe si peduaken, senina turangta Bapa Siska Pandia, anggota PJJ terpuk 22, Jalan Parang 2, Inpres, i bas wari Minggu 8 Agustus, i Rumah Sakit Murni Teguh, janah enggo ikebumiken wari Senen 9 Agustus 2021, ngapuli enda kari ilakoken si timai berita i bas keluarga nari. Si peteluken e me kap turang seninanta Nande Nana Beru Ginting, anggota PJJ terpuk 22 Parang 2 Inpres, i bas wari Rabu 11 Agustus, janah enggo ikuburken i bas wari Kamis 12 Agustus 2021, nehken kata pengapul si timai berita i bas keluarga nari. Si peempatken, enggo idilo Dibata senina turangta Ida Irawati Beru Perangin-angin, Nande Natanael Brahmana, anggota PJJ terpuk 24 Gang Ersada, wari Selasa 10 Agustus, enggo ikuburken i bas wari Selasa 10 Agustus 2021, nehken kata pengapul pe enda kari si timai berita i bas keluarga nari. Si pelimaken, enggo idilo Dibata anak kekelengenta Rapael Sinukaban, anak ipupus senina turangta Jusup Sinukaban, anggota PJJ terpuk 2 Simpang Kuala Dalam. I bas wari Kamis, 13 Agustus 2021, enggo ikuburken wari Jumat 14 Agustus 2021, acara ngapuli pe, enda kari si timai berita i bas keluarga nari. Man banta serayan Tuhan si ertugas i bas kebaktin Minggu 22 Agustus, enda kari i bas momo, ntah la kari sesuai kita ertugas, si timai berita i bas WA runggun nari, erkelangken seksi ibadah runggunta. Si barem momo si banci sehken kami ku tengah-tengah kebaktinta. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Tuhan, si erkeleng ate mereken kegeluhen dingen nepa kita tudu ras tempasna. Mulia dingen mehaga i bas si e. Dibata ndilo manusia ertanggung jawab guna kemulian ras kinihagan Dibata i bas dirina ras kerina temanta manusia. E maka, i bas Minggu Hak Ajasi Manusia, HAM enda, ibabai kita guna sadar maka kita kerina e me manusia si meherga i adep-adepen Dibata. Termulia gelar Tuhan si benaken kebaktinta ras kerina kita tedis. I bas gelar Dibata Bapa, si njadiken manusia sentudu ras tempasna, i bas gelar Yesus Kristus si ngergaken manusia alu mereken diriNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup manusia ngergaken dirina ras temanna manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenNa. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu radu ras kita rende. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni, seh ku Surga Kam terpuji. Danak-danak ras si gara-gara rende muji Kam, kinirajanNdu nteguh la terundu, imbang si ngelawan Kam isangkut babahna. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si itamakenndu i bas inganna. Kai kin manusia e, maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca, ngangkai maka ipekena-kenandu ia? IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca, itangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja, merentah kerina tinepaNdu kerina, itamakenNdu ku tapak-tapak naheNdu. Tole nari sipuji Tuhan alu radu ras kita rende. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata i bas njadiken kita mulia dingen mehaga, gelah kita jadi temanNa njagai ras ngergaken kegeluhen. Sisedari nge maka bage kal ulina sura-sura Dibata i bas geluhta? Ngaku kami, Tuhan, maka gatin nge labo isadari kami, maka geluh kami meherga i adep-adepenNdu. Lanai dalanken kami sura-suraNdu guna njagai ras ngergaken kegeluhen. E maka lanai idah doni enda pendahinNdu i bas geluh kami. I bas Dibata ngergaken si nasa lit alu mehuli dingen mulia, kuga nge ndia kita i bas ngergaken temanta manusia dingen njagai tinepa si deban? Ngaku kami, o Tuhan, maka kurang kami ngergaken kemulianNdu si lit i bas diri teman kami, bage pe tinepaNdu si deban, seh maka kami lanai mediate dingen nggeluh erbana-bana. Mari dage tole siakuken salah lepakta man Dibata i bas paksa teneng. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap, la pedas Ia merawa, dingen dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta, labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari. Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal mebelinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi, sipuji Tuhan arah ende-endenta. O Yesus Tuhanku, Kam terang doni e, tangi min ukurku, sampat aku pe. Mekuah atendu man perdosa e. Ampuni min aku bas susahku e. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata, bagin si pemena ibuat i bas Imamat 25 ayat 39 seh 55, iogeken secara tunggal, iogeken kami i lebe enda nari. Katana bagenda, penangtangen suruh-suruhen. Adi temanndu kalak Israel si tading i deherndu jadi musil kal seh maka idayakenna bana man bandu jadi budakndu, la banci isuruhndu ia ndahiken dahin budak. Ia tading ras kam selaku kalak upahen dingen erdahin guna kam ngayak tahun penangtangen si rehna. I bas tahun e ia ras anak-anakna banci nadingken kam mulihken ku keluargana, ku taneh nini-ninina. Bangsa Israel budak Tuhan kap. Tuhan enggo maba ia i taneh Mesir nari, e maka la banci ia idayaken jadi budak. Ola kasar man bana, tapi mbiarlah man Dibatandu. Adi perlu kam budak, banci itukurndu i bas bangsa-bangsa si deban i sekelewetndu. Banci pe itukurndu anak-anak bangsa si deban si tading i sekelewetndu. Banci pe itukurndu anak kalak pertandang si ringan i tengah-tengahndu. Anak-anak kalak si bage si tubuh i bas negerindu banci jadi ertandu. Banci pe jadi barang tading-tadingenndu guna anak-anakndu, janah arus idahina dahin anakndu e kidekah geluhna. Tapi temanndu bangsa Israel la banci kasar perbahanenndu man bana. Ntah maun lit bangsa si deban si tading ras kam si enggo jadi bayak, sedang lit temanndu kalak Israel jadi musil. Perban serana idayakenna bana selaku budak man bangsa si deban ndai ntah man keluarga bangsa si deban e. Kenca ia idayaken, lit denga hakna guna itebusi mulihken. Sekalak seninana ntah senina bapana, ntah senina sembuyak bapa ras ia, ntah kade-kade si deban si ndeher denga ras ia banci nebusi ia. Ntah pe adi enggo cukup duitna banci itebusina bana. Arus maka iarihkenna ras si nukur ia e. Arus ikira lit piga tahun nari mulai ia idayaken seh ngayak tahun penangtangen si reh. Erga tebusenna arus itentuken erpalasken upah kalak si ngemo. Arus iulihkenna sada bagin i bas erga pendayanna gelgel e sue ras buena tahun-tahun si tading. Tempa-tempa ia isuruh jadi kalak upahen erpalasken upah tahunen. Tuanna la banci kasar man bana, adi la ia itebusi rikutken cara si enda ndai, ia ras anakna arus maka ibebasken i bas tahun penangtangen si rehna. Sekalak kalak Israel la banci asa lalap jadi budak, sebab bangsa Israel e me kap budak Tuhan. Ibabana ia ndarat i taneh Mesir nari, Ia kap Tuhan Dibatana. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Perpulungen kekelengen ni Tuhan, mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Kami lit i tengah-tengah kebaktin wari Minggu si sendah, anem gia arus denga kami erkebaktin i rumah nari. Tapi la nguraki keriahen ukur kami, Bapa. Erlajar kami ersurak meriah, dingen tetap kami ertoto, gelah pedas min ngadi pandemi enda. Alu bage Bapa, tangkas teridah maka i bas wari-wari si reh enda, banci radu ras kami ngeriahken kegeluhen kami tengah-tengah kinirsadan kami. Bapa si ni Surga, sekaligus wari enda pe, i tengah-tengah runggun enda ilakoken, nehken kerja rani. Gelah ngidah uga Tuhan tetap erdahin, anem gia i tengah-tengah pandemi, i tengah-tengah litna perbeben, tapi gejapken kami denga keleng ate Tuhan. Alu bage Bapa, ngasup pe kami nggeluh alu dame ras teneng si rega-regan, terlebih-lebih i bas minggu kami ngergaken hak asasi manusia. Metedeh ate kami nandangi kataNdu, Tuhan. Ngerana dage Kam man kami kerina, gelahna ertangkasna uga pendilo Tuhan man kami, nggeluh i bas kiniteken ras pengarapen. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas minggu si sendah, i tengah-tengah gerejanta, kita ibabai rukur kerna uga kita ngergaken kerina teman manusia. Bage pe kita ngelakoken pepulung kerja raninta. Bahan khotbah ibuat i bas 1 Korinti 7, benaken ayat 17 seh 24. 1 Korinti 7 ayat 17 seh 24, kuogeken bagenda katana man banta kerina. Geluhkenlah geluhndu bagi tangtangna kam jadi Kristen nai. Kerina min nggeluhken geluhna rikutken kai si enggo itentuken Tuhan man bana sekalak-sekalak. Bali ras asum ia ipilih Dibata nai. Enda me aturen si kuajarken i bas kerina perpulungen. Adi sekalak si enggo ersunat jadi kalak, adi sekalak si enggo isunatken jadi kalak Kristen, ola iusahakenna meneken tanda-tanda sunat e. Adi sekalak si langa isunatken enggo jadi Kristen, ola ia isunatken. Sabap labo penting ersunat ntah la ersunat. Si perlu e me ngikutken pedah Dibata. Sekalak-sekalak min nggeluhken geluhna tetap bali ras asum ia idilo Dibata jadi kalak si tek. Adi budak kin kam nai asum kam ipilih Dibata, labo dalih, tapi adi lit kesempaten man bandu jadi kalak bebas, pergunakenlah kesempaten e. Sebab sekalak budak si enggo ipilih Tuhan, ia enggo kalak bebas erkiteken jadi sikerajangen Tuhan ia. Bage pe kalak si bebas asum ia ipilih Kristus, ia budak Kristus kap. Kam enggo itukur Dibata meherga kal, e maka ula kam jadi budak manusia. O senina-senina, sekalak-sekalak kam arus tetap bali i bas adep-adepen Dibata, ras keadanndu asum kam tangtangna ipilihNa. Terjeng i jenda kata enda guna sirenungken ras-ras i bas Minggu ngergaken hak asasi manusia dingen tema si renungenta meherga erkiteken Kristus. Meherga erkiteken Kristus. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, i bas wari enda tole ibabai kita rukur uga kin kita tinepa Dibata si meganjangna. Ras uga kita ngergaken kegeluhen enda. Seh maka memang rancangen Tuhan luar biasa. La lit kita si ganjang teruken. Seri kal kita kerina spesial man Dibata, berharga di mata Tuhan. Anem gia lit ka erbage-bage situasi kegeluhen. Ntah lit deba cempang, ntah lit deba pentang, ntah deba situasi kegeluhen, nina manusia la bagi ukur. Tapi bas Dibata, kerina e lit oratna. Semaka memang wari enda jadi perenungen si mbages mulihi man banta, uga dage kita sebagai tinepa Dibata si meganjangna. Si tepa rikutken tempasna, imago Dei. Dingen memang lit perbedaan-perbedaan rikutken invokasio ndai itepa Dibata dilaki ras diberu. Ngataken maka la kita seri, tapi berbeda itu menjadi berkat. E maka lit gedang, lit gendek, lit mbiring, lit mbentar, kerina e kebayaken Dibata. Uga kita ngidahsa ras ngergakensa e i bas Minggu HAM enda. Jadi lit suasana senang, lit suasana susah. Dingen banci jadi lit ka erkiteken manusia si nciptakensa kesusahen, penderitaan, tapi lit ka erkiteken alam. Uga ka kita merespon si kerina alu ngidah keleng ate Dibata. Dingen bage me sendah silakoken pepulung kerja raninta, sebab memang enggo sibenaken ndube asum Minggu Kerja Rani i tengah-tengah terpukta. E maka itantang kal kita, uga kita ngasup ngataken bujur man Tuhan, i bas erti Dibata enggo ngergaken kita si luar biasa. Jadi, man bandu kam perpulungen pe kerina i rumah, cubaken si enda. Ntah lit nge jungut-jungutta, ntah uga gia, tapi enggo me enda sipepulung, me bage kin e, enggo me enda sipepulung, sendah sitaruhken. Sajadina erkiteken khotbah enda kari, lit denga turah ukurndu guna nambahi ngataken bujurndu man Tuhan, tambahi kari. Uga kita ngejapken keriahen kemalemen ate e. Sebab Dibata njadiken kerinana enda luar biasa. By design Tuhan saja memang i bas kegeluhen manusia nge enda erbahansa rukrak. Sistem sosial e erbahansa enggo lit kalak si ganjang teruken. Sistem kegeluhen si rikutken perukuren manusia. Bage pe i bas eragama, erkiniteken, luar biasa dampakna erkiteken memang rasionalitas, rasionalisasi agama e si terjadi. Ertina agama e sendiri pe rikutken sukat-sukat manusia. Alu bage sekalenda rukur kita, bukan realita perukurenta bage kira-kira. Tapi uga Dibata e i bas kiniteken, la rasionta. E maka ibabai kita rusur ku bas kiniteken, la rasionalitasta. Semaka Dibata njadiken by design nge ndai, semaka i bas manusia lanai i bas orat Dibata, e maka idah ndai i bas ogen nasionalisme Israel. Tapi adi sipelajari kerinana alu mbages, situhuna ah semangat man kalak Israel, gelah njadiken kerina isi doni enda jadi bangsa Israel, bangsa Tuhan. E maka kalak Kristen pe meriah nge ukurta ikataken kita Israel baru. Dingen e me si arus ikembangken gelah kerina doni enda banci ngejapken keleng ate Tuhan. Rasa nasionalisme i bas erti mbages kal ula nari min lit perbudaken. Tapi tempa-tempa ndai lit iijinken Tuhan arah Musa erbahan sistem perbudaken e, tapi situhuna labo. Kerina erkiteken sistem sosial si ibangun manusia. Tapi uga kita gelah ndarat i bas sistem sosial e nari. E maka lit tahun Yobel, tahun pembebasan. Lit tahun uga gelahna banci doni tinepa Dibata enda ipekena-kena mulihi. Tapi uga kita enda ngukurisa alu mbages. Ntah labo tertaktaki kita je, si pagi pe lo terukurken pandita, ape ka 50 tahun ninta mungkin. Tapi perlu kita rukur alu mbages bahwa bukan milik kita alam semesta ini, tapi milik masa depan. Ula sikeriken kel. Jangan dieksploitasi habis, tapi bagaimana kita memelihara, karena ini adalah milik masa depan, milik manusia kenca kita. E pe jadi perenungen i bas Minggu HAM sendah. Dingen memang enda me si jadi perenungen si ilumbaken Rasul Paulus i perpulungen Korinti. Ketika terjadi kelas-kelas kehidupan manusia, erkiteken sistem sosial, lit deba erlajar perfilsafat, enggo beluh iakapna bana, iaturkenna sistem sosial, e maka enggo terjadi class action, lit ka si jadi korban, bahkan jadi budak manusia. Jadi alu bage Rasul Paulus ngatakensa maka uga kam tangtangna marenda tek man Yesus, nggeluhlah i bas kinitekenndu man Yesus, kam kalak bebas. Jadi enda gelahna penting man banta sendah i tengah-tengah kegeluhenta pe, bahwa kita adalah orang-orang bebas, kita bukan budak siapa pun. Seh maka man Rasul Paulus, sada bagin sehubungen ras HAM, ia mengkoreksi kal rasionalitas agama ndai. La penting sunat, tapi adi enggo kam ersunat ndai, ola ka usahakenndu ka meneken sunat. E me perbahanen manusia nge, terusken. Tapi adina lenga kam jadi kalak Kristen, labo kam ersunat, jadi kalak Kristen kam, lo padah ka kam ersunat. E perukuren manusia e, rasionalitas agama. Tanda-tanda lahiriah itu tidak begitu penting. Kesalehan-kesalehan rasionalitas itu tidak begitu penting. Tapi bagaimana hati kita beriman dan mengerjakan hidup kita berdampak, berguna bagi dunia dan sesama. E maka aturan-aturan agama si memang e ngangkatken diri seseorang atau kelompok itu tidak penting. Tapi bagaimana kita melayani satu dengan yang lain? Si peduaken memang sistem sosial ndai pe e jadi kritiken Rasul Paulus. Memang lit pengarapen i bas paksa e erkiteken i bas Kristus bebas ningen, e maka jadikenna kal, usahakenna ia kal jadi kalak Kristen. Seh maka adi enggo kari aku jadi kalak Kristen, lanai aku dibudak atena, bage kira-kira. Jadi rasio ndai ka nge je berperan. Ertina, reh kita ku gereja enda, ula rasionta, ula otakta si erdahin. Seh maka, seh kita i gereja enda banci siakap je si orang berkuasa, tidak. E maka nina, adi budak kin kam nai, hidupilah hidupndu sebagai budak setiap hari, tapi nggeluh kam sebagai kalak bebas. E maka man Paulus, jadi raja, jadi menteri, jadi dewan kota, jadi kai pe e, la lit pentingna. Tapi si penting uga kam erkiniteken man Kristus. Engkai maka bage nina? Sebab memang jadi raja, jadi menteri, jadi dewan kota ras si debanna, e ngangkatken popularitas manusia, mencuri kemuliaan Allah. Itu yang tidak benar. Tapi e kerina fungsional untuk melakukan kehendak Tuhan si tuhuna. Alu bage, adi kam ersada Kristus, mulih si ndai kerina penting. Jadi raja e penting sebab ia rukur guna kesejahteraan orang banyak. Jadi menteri e penting, gelahna banci ia ngaturken kerinana alu mehuli rikutken kementerianna. Jadi dewan kota itu penting karena dia memikirkan kota, memikirkan daerah-daerah yang bisa diangkatkan. Dia mau menderita oleh karena tugas yang dia terima. Enda lang, enggo kam erkiteken jabatenndu ka kam ngukur Mercedes misalna. Tidak. Rikutken Rasul Paulus. Tapi itu fungsional, e maka alu bage, man Paulus tidak penting raja, tidak penting menteri, tidak penting dewan kota. Atau siapa pun dia tidak penting. Kalau memang itu untuk mengangkatkan diri. Tapi si penting e me, jabaten ndai kerina jadi jabaten pelayanan. Apa yang bisa aku persembahkan bagi Tuhan? Seh maka alu bage, Rasul Paulus ngelumbahken i bas Yesus, kita jadi kalak bebas, kalak merdeka. Ngelakoken si mehuli, e kap pendilo Tuhan. E me si pelajari kerinana, semakana labo manusia si mengintervensi kita. Bukan manusia yang mendikte kita, tapi bagaimana iman kita kepada Tuhan. Dan aturan-aturan yang ada yang sudah kita aturkan, mari kita hidup di dalamnya dengan sukacita. Lo ka aku mbiar man jelma bage. Sehebat apapun dia, dia pun bisa mati. E imaksudken Rasul Paulus jenda, maka la lit kita iteruh intervensi jelma. La lit kita iteruh idikte jelma, tapi kita kerina bebas. Tapi kebebasenta e kebebasan untuk kemuliaan Tuhan. E si maksudken Rasul Paulus i jenda. Semaka luar biasa ia ndilo kita kerina i bas nggeluh ncidahken kegeluhen uga tangtangna nai idilo Tuhan jadi kalak si tek. E maka memang adi raja kin kam jadi rajalah, adi menteri kin kam jadi menterilah, adi dewan kota kin kam jadi dewan kotalah, adi budak kin dahinndu, ku juma ku rumah kin dahinndu, ntah ku tiga-tiga kin dahinndu, dahikenlah e alu erkemalangen man Dibata, tidak peduli dengan raja itu. Tapi dahikenna ka e dahinna guna desain kegeluhenta kerina, e maka kita si erga-ergan bage. E maka ise pe berhak nge ngerana nina Rasul Paulus. Seri hakta ilindungi kerinana i bas erti si e. Semaka i tengah-tengah kegeluhen pendilo Tuhan, i tengah-tengah gereja ka secara khusus, nina man kalak Korinti, yang kaya menjadi miskin dan yang miskin menjadi kaya. Kai maksudna? Seri kal kita kerina. E maka lit bas aku, la ka ko megah, medah ko la bage. Tapi uga teman, man kita ras mari. Minem kita ras mari. La ka megah kuakap jadi kelas action ka aku i bas kegeluhen. Tidak. Tapi jadi pergumulen si mberat man bangku, uga aku negu ia, gelah ia banci keke. E si maksudken Rasul Paulus i jenda. Semaka memang ia ngelumbaken si e bagi sair lagu Amazing Grace, kuakap enda enggo jadi ende-enden kalak Kristen kerina, tapi apakah sudah dihidupi nyanyian itu penting. Let the weak say, "I am strong," and let the poor say, "I am rich." Cubaken i tengah-tengah runggun kilometer 8 enda, apakah ini sudah terkondisi? Jangan sekedar nyanyian. I tengah-tengah GBKP, apakah sudah ini kita laksanakan? I tengah-tengah kegeluhen kalak Kristen, apakah udah kita lakukan? Jangan sekedar nyanyian. Megang sorata ngendekenca, tapi bulnang pe lang. E si maksudken Rasul Paulus i jenda, semaka i bas si e Tuhan Yesus, nina Rasul Paulus, maka kerina kegeluhenta enda panggilen Tuhan. Panggilen Tuhan. E maka nikmati. Enda me si kembangken Martin Luther si gelari dengan Beruf system, vokasional system. Ertina kusadari maka enda pendilo Tuhan man bangku, e maka nggeluh aku rikutken pendilona e. Man Dibata nge aku ertanggung jawab, lo man ise pe bage. Tapi dina kukataken aku ertanggung jawab man Dibata, tentu secara doni enggo lebih dari pertanggungjawaban yang sesungguhnya. Me bage, em pengertin si lumbaken Rasul Paulus enda man banta. Semaka memang kerina kegeluhenta enda adalah Beruf atau vokasional yang diberikan Tuhan untuk kita lakoni satu dengan yang lain. Semaka alu bage, lit oratna aku man bandu, lit oratna kam man kalak si deban, lit oratna kita man kinirsadanta, lit oratna kita man kerina bangsa. E ate Tuhan arah renungenta sendah. E maka ula ndigan pe kam jadi budak. Tapi i bas sisi si deban ia ngatakensa, maka kerina ka nge kita enda budak, tapi budak Kristus. Alu bage perpulungen kekelengen ni Tuhan. Pendilo Tuhan man banta, ntah jadi raja, ntah jadi menteri, ntah jadi dewan kota, erdahin i pasar, erdahin i juma, ntah kai pe dahinta e. Sendah e sinikmati alu pendilo Tuhan. La pada siukuri lebih kasa si e, kerina enda me desain si harus sipelajari. Sisehi e tentuna alu bage tanpa sadar pe kita, enggo kita ngergaken sapih-sapih kita, manusia yang diciptakan Tuhan yang segambar dengan Dia. Alu bage perpulungen kekelengen Tuhan, arah telu bagin Pustaka Si Badia, baik uga Dibata njadiken dilaki diberu ipasu-pasuna, la kita seri, perbedaan itu adalah berkat bagi Tuhan. Jadi sistem si enggo lit, mari situndukken man Dibata. Sistem sosial, semuanya berfungsi untuk mensejahterakan manusia. Ras-ras kita ngukurisa. Alu bage, rikutken kata Dibata sendah, adi ngerana kita soal hak asasi manusia, human right, si kin enda enggo si ikumandangken secara doni enda. Maka erlajar kita hak-hak dasar yang melekat pada diri kita manusia secara kodrati, universal, berlaku bagi seluruh dunia dan abadi, la ia ganti-ganti, tetap jadi hakta. Enda kerina sebagai anugerah Tuhan, pemere Dibata ku bas kegeluhenta. Si kin kita rusur ngerana soal hak hidup, hak berkeluarga, hak mengembangkan diri, hak memperoleh keadilan, hak kemerdekaan, hak berkomunikasi, hak keamanan dan kesejahteraan. Dingen enda kerinana la banci ikebiri, yang oleh karena itu tidak boleh diabaikan atau dirampas siapa pun. Alu bage dua posisita, merampas atau yang dirampas, mari kita bertobat. Jangan kita kerjakan kalau bukan hak kita, jangan kita katakan hak kita, dan berikanlah kepada orang lain. Alu bage kita si erga-ergan kerina dingen uga hubungenna ras kerja rani, tentuna mbelin kal hubungenna. Kerja rani man kalak Israel, e me pendilo gelahna ngeriahken perbahanen Tuhan si mbelin. Adi gelgel nomaden perdalinen i Mesir nari seh ku taneh Kanaan, genduari enggo kam tading i taneh perpadanen. E maka asum rani kam, babalah persembahen kerja ranindu. E maka riahken e ras kerina kalak, baik anak melumang, diberu balu-balu, kalak pertandang, kerina si erdahinndu, ras kerina si lit i sekelewetndu. Alu bage, rikutken pendahin gereja, uga kita membayangken kegeluhen enda, adi telu kali kita man sada wari, tiap 3 hari makan, tiga kali makan itu, secara dunia kita duduk bersama. Bagi kalak Karo, kundul ia mencayang gelgel, lengkap ilai ia, bage sibayangken kegeluhenta enda. Kita duduk bersama sarapan pagi, kita duduk bersama makan siang, kita duduk bersama makan malam, kita kenyang dan memuji Tuhan. Adi lit denga si la bage, tanggung jawabta si lit buaten lit i bas kita e, bereken man bana. Lakoken penatalayanan hidup. Alu bage kerja rani enda penting kal, gelahna la lit si kelihen, la lit kalak si lumben, tapi kerina ngasup ngeriahken keriahen Tuhan. Alu bage, enggo sikapken enda, enggo kari sialoken enda i tengah-tengah gerejanta. Maka adi kurang denga siakap i tengah-tengah pandemi enda pe, ia mbelin denga kal kapken pemere Dibata atendu, tambahi pagi. Amin. La sendah saja, banci denga kari tambahindu ulih kerja rani enda. Labo e erbahansa kam musil. Teklah, i bas si kerina ngataken bujur, ban lit kal nge maka sibereken. Tapi megati sisurut-suruti ukurta, siurak-uraki ukurta, eng persoalen e. Enca sibereken e kitiksa ka e ateta, sibereken ka e galangsa ka e ateta, la kita tetap i bas ngataken bujur man Tuhan. Enggo sitamaken ku amplop, ih, tangtangna sanga kitik, kitik kal ka e ateta. Enca bas, ih, galang kal ka e ateta ka. Megati kita la stabil i bas e. Tapi cubaken pemere Dibata si mbelin e, asa kai dage patutna aku ngataken bujur. Asa kai dage patutna keluarga enda nehken persembahen man Tuhan. alu ngukuri nterem denga kalak si lenga mencayang kundul bagi kita e man. Bage me tugas gereja, bage me kehadiren gereja guna mpersadaken kerina, sebab rancangen Tuhan e me rancangen damai sejahtera, bukan celaka. E maka adi lit denga kalak ngejapken celaka nggeluh enda, marilah tugas tanggung jawab gereja supaya mereka merasakan damai sejahtera, bukan celaka. Tuhan si masu-masu kita, sehken persembahenta, meherga kal kita kerina erkiteken Kristus. Tidak penting bagi dia raja, tidak penting bagi dia menteri, tidak penting bagi dia dewan kota, tidak penting bagi dia siapa pun itu, kalau memang hanya untuk mencari keuntungan dan meningkatkan harga diri. Tapi kembali akan menjadi penting ketika dia bersama dengan Kristus mau melayani seturut panggilan, berup yang dia terima dalam hidupnya. Amin. Ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami bas paksa enda. Terlebih-lebih i bas kami ngukuri kerna teman kami manusia. Kerina meherga i adep-adepenNdu. AteNdu gelah kami ngenanami damai sejahtera, labo celaka. Alu bage erlajar kami banci jadi sedekah enda, bage me sepanjang sejarah kegeluhen doni enda terjebak ku bas sistem sosial ndarat i bas tatanen Tuhan nari, erbahansa enggo lit kelas-kelas, kelompok-kelompok, golongen-golongen i bas kegeluhen manusia. Kesempaten si ibereken Tuhan man bana ngangkatken dirina lebih, tapi ate Tuhan gelahna banci melayani. Bage pe banci jadi erkiteken rasionalitas agama. Sumage tengah-tengah agama pe lit kelompok-kelompok elit, kesalehen-kesalehen si kin situhuna la perlu tanda-tanda lahiriah, tapi uga kerina bergerak dinamis rikutken pendahin Kesah Si Badia, ngelakoken tugas panggilenna, semaka ngenanami keriahen kemalemen ate. Bage me kami erlajar, Bapa, i bas ngergaken hak asasi manusia, hak-hak dasar, gelah kerina kami banci nggeluh ngelakoken hak asasi manusia e. Bage pe, Bapa, i tengah-tengah kebaktin enda, lakoken kami kerja rani sehubungen ras si e, tentuna sada bagin uga kami mengaplikasiken ngergaken HAM ndai, kami nehken persembahen kerja rani kami. Maka rikutken pendilo Tuhan, ulih kami ncari e labo pe guna kami, tapi guna kalak si deban si perlu, semaka kerina tercukupi i bas erti ngenanami damai sejahtera Tuhan, labo kecelakaan. Pepanken kataNdu, Bapa, sebab reh kami bas Yesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kerina kita tedis. Siakuken kinitekenta raduken kina kalak Kristen i bas kina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinieken kula, kegeluhen si rasa lalap. Kundul kam kerina. E maka seh paksana kita nikapken persembahen pengataken bujurta i tengah-tengah kebaktin enda, dingen sekaligus kari kita naruhken ulih kerja raninta tahun enda. Kata Dibata jadi palas kita nehken persembahen. Ulangen 16 ayat 16b ras 17, sekalak-sekalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu. Persembahan. Persembahan. Gundari sepaksana kita nehken persembahen kerja raninta, persembahen kerja raninta si enggo isikapken i bas terpukta masing-masing. Aminna ge la bage biasana kita i bas nehken persembahenta enda, la e ngkurangi man banta guna tetap ermeriah ukur i bas nehken persembahen, sebab keriahen ukurta enda pusuhta ras Tuhan. E maka erpengarapen kita, gelah tahun sekali nari Tuhan mengembalikan situasi semakin lebih baik, gelah banci reh riahna sibahan. Jadi, senina ras turang si enggo iutus i bas terpuken masing-masing, enggo banci ibuatndu posisindu. Bujur. Ya, bujur kataken kami man banta kerina. Mari dage ras kita ertoto kerna kerja raninta, bage pe si penangkih pertoton sapaatta. Ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Bapa. I bas keleng atendu si mbelin, anem ge i tengah-tengah pandemi virus corona, banci jadi bera-bera ukur perpulungen. Ntah cukup nge ulih pencarin guna man, dingen uga ka ngataken bujur. Tapi bage me Bapa i bas wari si sendah. Kerina perpulungenndu, 27 terpuk runggun kilometer 8 Padang Bulan Medan, enggo mpepulung persembahen kerja rani dingen, o Bapa, Kam dage si masu-masu kerina perpulungenndu, dingen tetap ernalem erpengendes man bandu. Alu bage kerina kami nggejapken uga Tuhan pekena-kena kami, uga Tuhan labo pernah nirangken kami, anem gia tuhu lit si nggejapkensa kurang, bahken lit si benen pencarin, kebenen i bas kerina penghasilen. Tapi cubakenna guna cara si deban la bagi si gelgel, arah e ka Tuhan masu-masusa, mereken kecukupen guna keperlun nggeluh tep-tep wari. Bage pe guna pengembangen kegeluhen i bas pendidiken anak. Tuhan, Kam si ncukupisa. Dage persembahen kerja rani, raduken ras persembahen si debanna pe kerina, jadi gegeh i tengah-tengah gerejandu, guna nerusi dahin pelayanen, lako ngelumbaken tetap Berita Si Meriah, sukat-sukat kegeluhen, uga kin oratna kami nggeluh rikutken sura-sura Tuhan. Anem gia Bapa, mbue denga kal tantangen-tantangen si man alanken gerejandu, sebab langa seri pengidah, sebab langa kerina ngayuken pendilondu, bahken tetap denga si lit menggugat kehadiren Tuhan, berita Tuhan. Enda ka me tanggung jawab kami kerina. La kami surut i bas dahin e, iusur-usur kami dingen rikutken pendilo Tuhan Yesus. Gelahna kerina pagi babah ngaku maka Tuhan Yesus me Tuhan dingen Juru Selamat, je me pagi maka enggo seh wari pendungi e. Alu bage Tuhan, ergiah-giah kami kerina perpulungen kalak si enggo tek guna mberitaken berita keselamaten e. Bapa si ni Surga, e maka ertoto pe kami kerna perdalinen gerejandu GBKP kilometer 8 enda khususna. Kam dage si njayam kegeluhen kami, Bapa. Tangkas man bandu, Lit jabu-jabu si erceda ate, ermorah ate, erkite-kiteken i tengah-tengah jabu lit si enggo ngadap man bandu. Mekuah atendu, Tuhan. Dudurken tanNdu si melias. Kam si njayamsa, dingen idahna keleng atendu, gejapkenna pe dingen selaku kalak si tek. Kematen e arus idalani kami, tapi uga kami enggo nggeluhken kegeluhen kiniteken kami e si penting. Elah jadi pergegeh nandangi keluarga kerina si tadingken, gelahna ngasup ndalani kegeluhen sentudu ras sura-sura Tuhan. Si sakit i bas paksa enda, terlebih-lebih si terpapar virus corona, mekuah atendu, Tuhan, gelahna lit semangat i bas ia guna ngelawan virus e, dingen tek kami pedas negatif i bas ia virus e, sehat mejuah-juah ia. Raduken ras perpulungen si sakit, dudurken tanNdu si melias guna njayam kegeluhenna, Bapa, gelah sehat ia kerina. Bapa, ertoto pe kami kerna peralinen gerejaNdu i bas dahin-dahin pelayanen. I bas wari Rabu enda ilakoken kami sidang majelis runggun, e pe Tuhan si njujurisa. Terlebih-lebih ertoto pe kami, Bapa, kerna bangsa ras negara kami, peringeten hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Gelah rai pe kami ngidah uga Tuhan erdahin, mereken dame sejahtera, anem gia tuhu melala denga ka nge polemik i tengah-tengah bangsa ras negara kami. Sebab sarat denga kal kerina kepentingen-kepentingen, baik pribadi ras golongen. Tapi erlajar kami, seh kari ku bas ngidah keleng ate Tuhan, maka dame sejahtera rikut cita-cita bersama, masyarakat adil ras makmur, banci terwujud. Bujur Bapa, mbue denga kal ate kami iangkatken kami bas sapat kami enda. Tek kami tangkas man bandu, kai si perluken kami bas kegeluhen enda. Endesken kami dage kerina ku bas tanNdu. Terpuji termulia Kam i bas kerina dampar kegeluhen kami, sebab reh kami ertoto i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita tedis. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, nina Dibata i bas kitab Jesaya 40 ayat 6, "Aku Tuhan enggo ndilo kam, lako ndalanken sura-surangKu, Kutegu-tegu janah Kukawali kam, arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa, arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Alu gegeh i bas Dibata nari, erpadan aku ngergaken kerina temanku manusia, radu ras tinepandu si deban. Dibata tetap kap erdahin guna mpelimbarui kegeluhenta manusia, radu ras tinepaNa si deban. Erpadan aku Tuhan, tetap njaga ras mpelimbarui kehamatenku nandangi kerina temanku ras tinepandu si deban. Dibata tetap ersura-sura mereken kita jadi perkakasNa, guna nehken keleng ateNa man kerina manusia. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku nehken kekelengenndu, maba dame ras ndalanken kebujuren. Sipepaguhi perpadanenta alu ras kita rende. Yesus bangu, ersinalsal tetap. Geluh bujur ras mehuli, si ngena atena. Ersinalsal tading, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal tading, ku tetap ersinalsal. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus kita, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh lah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap ngergaken kerina tinepaNa. Guna jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari siujungi kebaktin Mingguta ras kita ertoto, ertoto kita. Ersemuli Bapa, kami ngataken bujur erkiteken kebaktin Minggu kami enggo banci erdalan alu mehuli. Rikut kataNdu pe enggo ialoken kami. Ban dagena maka kataNdu e tahan seh rasa lalap i bas kegeluhen kami, Bapa. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna peliturgi kami. Rikut pe ras kemahen Tuhan pandita kami si enggo nehken kataNdu nandangi kami i bas paksa si kentisik ndai. Tetap iberekenNdu keriahen ukur, damai sejahtera, ras pasu-pasuNdu ku tengah-tengah jabuna. Terlebih-lebih Bapa, katawari paksa iberekenNdu nandangi kemahen Tuhan enda, gegeh ras kesehaten si mbaru, ras kejuah-juahen segedang-gedang geluhna. Rikut kami pe kerina Bapa, anak-anakNdu si mbuat bagin i bas kebaktin Minggu enda ndai. Enda pe iberekenNdu tetap keriahen ukur, damai sejahtera ras pasu-pasuNdu ku tengah-tengah kegeluhen kami. Gelah katawari paksa pe Bapa, ermeriah ukur kami ngelakoken pelayanen si enggo iampekenndu nandangi kami. Bage pe Bapa, ngataken bujur kami erkiteken kerja rani kami enggo erdalan alu mehuli i teruh perkuah ate Tuhan. Bage pe Bapa, adi sirang mulih kari kami i tengah-tengah gerejaNdu si badia enda nari, Kam dagena tetap si nemani kami, si njaga kawali kami. Endam kami kerina anak-anakNdu Bapa, alemindu kami bas salah ras dosa kami nari, gelah tetap metunggung kami igelari anak-anakNdu. I bas gelar Kristus, reh kami ngadap ras ertoto man baNdu. Amin. Cek. Ia, kebaktin Mingguta enggo dung. Sikataken bujur man Tuhan. Seh ka kita jumpa i bas kebaktin wari Minggu berikutna. Syalom, Tuhan memberkati, sijaga kesehatenta.